Amen. Sibongile bathandekayo. Siyambonga namandla osiphulela umnyango ongaka. Boba sizodla amazwi enkosi. Nathi bathandekayo sizofundiswa ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Yambonga namandla ke bangcwele nami. Owanthandayo wanibizela kule mfihlakalo engaka. Enhlizweni yami ke ndibonga ukuzokholwa. Amen. Ndiyambonga namandla wangibiza no 18 years. Akandikhatha. Uyabona? Wazondenza ndabalikholwa. Anyazi ngoba ndilinganisa abaninzi. Kodwa onamandla owanithanda wayihlala impilo yami yobutsha. Wandenza ndaba ngumzalwane. Namhlanje ndibonga ukuba likholwa. Amen. Izwi lenkosi lithi ukholwa abukho ebantwini bonke. Kodwa kuyashiyana ngempilo yokholwa. Babongozayo. Bangukholwa. Ndibonga uba ngumzalwane. Ndingahambi njengoba uhanjwa kodwa ndingenwe imfihlakalo yokumazi owanikhethayo. Mabongozayo. Hallelujah. Bongile bathandekayo. Amen. Kwase kwamnandi mthatha. Amen. Kwase kwamnandi. Kwawunengo